Kubanje iqela labemi bangaphandle abangenazimpepha zokuba kweli eRhawutini ngethuba kuqoqwa ivenkile kumbindi wesi sixeko. We are staying here. We are not going anywhere. La silala sonke sindawo. Kusenjalo lichitha-chithiwe ngamapolisa iqela labemi bangaphandle nelibalekele kwisikhululo samapolisa eThekwini ngelifuna ukukhuselwa emva kwesinyanzeliso se-March and March sokuba liphume liphele kwindawo elihlala kuzo. Lord, thank you for all you've done for me, showing me things that I didn't see. Mongameli Cyril Ramaphosa uthulele umnqwazi bonke abo bathe bafumana amawonga esizwe kumsitho obubanjelwe kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli namhlanje. Senibulise emakhaya ukanadambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Kubanje abemi bangaphandle abangenampepha zokuhlala kweli ngethuba loqoqo kwivenkile kumbindi wesixeko saseRhawutini namhlanje amagosa nabasemagunyeni kwisixeko saseRhawutini bebeqinisekisa ukuba ivenkile zisebenza ngokusemthethweni kwaye nabantu abaqeshwe kuzo banazo impepha ezisemthethweni zokusebenza kweli. What's up? Namhlanje ngethuba kusenziwa uqoqo kufunyaniswe ukuba ezinye ivenkile zoshishino zinabasebenzi bamazwe angaphandle kwaye abanazo impepha zokuba kweli. Kukwafunyaniswe ukuba abaphathi bezivenkile abawuthobeli umthetho. Ngethuba lolu qoqo abanye abasebenzi nabangenazo impepha zokusebenza kweli bafunyenwe kwisilingi yesilarha kumbindi wesixeko saseRhawutini. The management is lying to us. You know, they are giving us information that is not accurate. And they are saying they've employed documented people here. They've got majority of foreign nationals that are employed here. I mean, we can't allow such things when we've got, lots of South Africans that are sitting at home. Coming here, we're actually shocked by the scenes. People running around, trying to hide, and some hiding in fridges and top of the fridges because they do not comply. It's not just three. It's a lot more. It's a lot more that we are actually verifying now with the HR. We are going to arrest the store manager and the HR because it simply means they are not complying. Ukanti kufunyaniswe ukuba ezinye izakhiwo kulombindi wedolophu nezifana neMarble Tower zityala umasipala izigidi zeerandi zombane. In terms of the losses, the non-technical losses as well for City Power as well as Joburg Water, combined it's probably in the vicinity of 8 billion or so per year, and that is just working on some of the figures as per the Auditor General. So our main issue now is to look at remedial plans and how to rebuild our infrastructure and really invest into water infrastructure as well as our electricity side as well to be able to reduce those particular losses in order for us, again, to focus on the financial sustainability of the city. Sele kuphele iveki liqhube liphulo kwaye umasipala uthi bazaqhuba de kuphele unyaka. Lichitha-chithiwe ngamapolisa iqela labemi bangaphandle nelibalekele kwisikhululo samapolisa kumbindi wesixeko saseThekwini ngelifuna ukukhuselwa emva kwesinyanzeliso se-March and March sokuba liphume liphele kwindawo elihlala kuzo. Eli qela labantu lithi loyikisela ubomi babo emva kwamakhwelo ukuba abemi bangaphandle babuyele emazweni abo. We want to know what protection they have to give us because we need the protection. That is what we need. If we don't get the protection, they're going to kill us. Lawo ngamazwi womnye wabemi bangaphandle onyanzelisa ukhuselo lwamapolisa njengoko besithi baziva bengakhuselekanga nanjengoko abemi beli kunye nemibutho echasene nabemi bangaphandle befuna ukuba baphume baphele kweli babuyele emazweni abo. Firstly, the march to march. They're saying we should all go back to our countries, whether you are documented or you are undocumented, which does not make sense. If you are undocumented, why don't you document them from the Home Affairs so that whatever they do wrong, that you see them doing wrong, you can arrest them. Some of us are documented, but they're still harassing us. Like me, they broke down my salon, they spoiled everything. I'm documented. I grew up in this country. I studied in this country. I've got an ID in this country. But now they're telling us we should all go. I don't know. Everything is just chaos. It doesn't even just make sense.
Yinginginye yabemi bangaphandle abathe balala ngaphandle kwesikhululo samapolisa ngelithi abaziva bekhuselekile kwindawo abahlala kuzo kuquka nezo bathengisela kuzo. Bathi banikwe ixeshana ngamapolisa ukuba basuke kwesi sikhululo. They've threatened us that on the 30th of June, whatever is going to happen is going to happen. We're going to be anything. They're going to beat us up. They're going to do everything. We are not safe. That is why we came here. And they're also chasing us out to leave. We don't know where we're going to now. By the hospital. Yeah. Nothing that was helping me. If you go, it's busy say you must go home, you must go to your country, you must go there to your country, you must go by the private. We don't have money to go private. We are not working. We're working outside. The Dudula is coming, is taking all my stuff. How are we gonna go there by the privates? We are not safe because even with our neighbors that we live with, even in the neighborhood, once you step out of your flat, you are given a very strange look. Sometimes you're even asked, when are you going back home? But as we know, there is no peace in our countries. There is no peace. Even if we have to say we want to go home, it's not that easy. There's a lot of paperwork that needs to be done. There's a lot of money that needs to be involved in us to go home. Yeah. So we cannot just pack up and leave. Ukanti amapolisa aye alichitha-chitha eliqela ngelithi lulwaphulomthetho ukuhlala ngaphandle kwesikhululo samapolisa nanjengoko kungekho bungqina bokuba eliqela liyahlukunyezwa ngokwenene kwindawo abahlala kuzo. The question is, why did not they go to the police stations nearest where they live? If they feel threatened, why are they not opening cases where they live? Because police are going to register cases, investigate, and arrest anybody who's responsible for any form of crime. Kule nginginye yabantu bekukho nabantwana nowasetyhini okhulelweyo kwaye bakwatyhola ngelithi batsala nzima ukufumana iinkonzo zempilo. Basemagunyeni kwiphondo laseMntla-Ntshona banqakule abarhanelwa abangama-26 nekukholelwa ukuba ngabasebenzi mgodini abangekho mthethweni eBrits. Umkomishinala obambeleyo kweli phondo uRyan Naidu uthi eli liphulo lamapolisa nentsebenziswano yomkhosi wokhuselo weli yokuqinisekisa ukhuseleko loluntu kunye nokululwaphulomthetho kule ngingqi. This operation formed part of the larger Operation Prosper, which was widely publicized and announced by the President. It's scheduled to end in March next year. So we are currently in the stabilization phase, trying to address all manifestations of illegal mining. Obviously, the real solution is the regulatory aspect with other departments coming on board for us putting in place certain frameworks so that we can manage what is happening here. Now, currently, there's a lot of grey areas, a lot of questions being asked. But we are purely addressing it from a crime point of view. But there is obviously the other aspect in terms of the social aspects, the environmental aspects, and those things are receiving attention from the legislature side so that the departments can put the frameworks in place. That is the long-term solution that we are looking for. Simiselwe umhla wesithathu kuJuni walonyaka isigwebo somrhanelwa owatshisa isakhiwo usindiso ngo-2023 usithembiso Mhlalose. Umtyholwa ujamelene namatyala okubulala ngama-76 ali-12 okuzama ukubulala nokutshisa. OkaMdlalose wavuma kwikomishoni ekhokelwe ngujaji Sisi Khampepe nakwinkundla kamantyi ngo-2024 ukuba nguye waqala umlilo engaphantsi kweempembelelo zeziyobisi yaye wakwenza oko ngenjongo zokufihla isiganeko asenzayo sokubulala. Mongameli Cyril Ramaphosa wothulele umnqwazi bonke abo bathe bafumana amawonga esizwe namhlanje ngamagalelo abo kumacandelo awohlukeneyo ngelithi baluphawu loMzantsi Afrika okhululekileyo owalwelwa ngabo babesilwela inkululeko. Phakathi kwabo bathe bafumana kula mawonga alonyaka singabalula umdidiyeli womculo ophume izandla uOskido, umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus kwakunye neqala lemvumi uJonathan Butler. Mr. President, this is why I write a song that sings your praise. Namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa uwonge amaqobo namaqobokazana athe avelela kumacandelo awohlukeneyo ngegalelo lawo ekuqaqambiseni eli loMzantsi Afrika. Bambi ke basaphila ngelixa abanye sele basingatha isoyi ngesifuba. The people that we are honoring today have helped
to give life to the dream of a free and just South Africa. Phakathi kwabo bathe baxhamla kulamawonga yimvumi yomculo womnqunqu ephume izandla uJonathan Butler nothe wawongwa nge-Order of Ikhamanga in Silver ngenquleqhu yakhe kwezobugcisa nasemculweni. Lord, thank you for all you've done for me, showing me things that I didn't see, just because you love me. Ukanti uOskido nengurhasatsha womdidiyeli womculo naye uthe wawongwa ngegalelo lakhe ekuphuhliseni imvumi ezisakhulayo kwaye uthi uziva ewongekile kakhulu. This is not my award only. I've walked the path with other people, and especially my musical family, Kalawa Jasmine, also DJU. We've been on this thing together, educating a lot of youngsters about the music industry. UAndiswa Gebashe noyitoliki yolwimi lwezandla naye uqatshelwe ngegalelo lakhe loqinisekisa ukuba bayafikelela kulwazi nabo bangeva kakuhle ngendlebe. Include South African Sign Language as a subject at school, not only at deaf schools. And I know in Gauteng they've tried with some schools. Phakathi kwabanye abathe bawongwa ngumqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus nowothulelwe umnqwazi ngokuphakamisa iflegi yeli kwihlabathi ngokuthi gqolo ebeka iqela lamabhokobhoko emanqwanqweni. Can we give a hand to the teacher? Isebe lophuhliso loluntu kwiphondo laseMpuma Kapa lisigxeke kabukhali isiganeko sakutshanje sokubulawa ngokungenalusini kwenkondekazi neminyaka engama-75 yasezadungeni eNgcobo nebulewe kuba ityholwa ngokuthakatha. Ukanti amapolisa athi sele bebanjiwe abantu ababini ngokuphathelene nesi siganeko kwaye athi kulindeleke ukuba kubanjwe nabanye. Lushiyeke lubambe ongezantsi ongentla uyikepusi uluntu lwelali yasezadungeni eNgcobo kwiphondo leMpuma Kapa sisiganeko esenzeke kule mpelaveki siphuma kuyo nalapho inkondekazi eneminyaka engama-75 ubudala ithe yabulawa ngezityholo zokuba iyathakatha. Le nkondekazi kuthiwa isiwe kwidama elikufuphi nekulapho ithe yabethwa ze yashiywa apho yonzakele kanobomi ngabatyholwa ababini. Omnye kubo uneminyaka engama-26 ngelixa omnye eneminyaka engama-28 ubudala. Umphathiswa ke ucela ii-communities into yokuba zisebenzisane norhulumente ukuze kubanjwe abantu abenze okukubi. Ekwabongoza ii-communities zethu into yokuba zibakhathalele, zibakhusele abantu abangumama, ingakumbi abantu abangumama abatyholwa ngokuthakatha. Ukanti umbutho weenkokheli zomthonyama iContralesa iwuhewule yawuhesha lo mkhwa yatsho isithi mabajongane nengalo yomthetho bonke abo bathe gqolo besenza lo mkhwa. Kudala sibacelela abantu bakuthi into yoba mabahlukane nomkhwa nomkhuba okokuba babulale abantu abadala. Abantu abadala bayanikwa iminyaka ingakumbi oomama emininzi bephila emhlabeni ngenxa yokuziphatha kwabo kakuhle. Loo nto ibangela ilishwa, hayi nje kulo enzayo, koko ingenza nesizalwana sakhe sibe nelishwa, nelali ibe nelishwa. Ukanti abakwantsasana bathi sele kubanjwe abarhanelwa ababini kwaye kuseza kubanjwa nabanye. Owasetyhini oneminyaka engama-26 ubudala kunye nowasetyhini oneminyaka engama-28 ubudala kungoku baseluvalelweni lamapolisa. Kulindeleke ukuba eli nani labarhanelwa lande. Uphando luyaqhuba. Amapolisa athi baza kulicula elandincamisayo bonke abo bathe gqolo bexhaphaza abantu abadala kwaye uluntu luyabongozwa ukuba luze ngaphambili nazo zonke iinkcukacha mayelana neziganeko ezikumela kunje.
Sekuphele iminyaka emithathu Sibongiseni Sithole waseDelmas eMpumalanga wabulawa kwisiganeko esingaqondakaliyo ngoJuni ka-2023 kodwa kunanamhlanje usapho lwakhe lusalinda impendulo yaye liphelelwa lithemba lokufumana ubulungisa. Nakubeni usapho lukaSibongiseni Sithole lumazi umbulali kodwa lusajonge enkalweni nangoku lulindele ukufumana ubulungisa ngokugcinywa igama kweli tyendyana elalineminyaka eli-19. Olu sapho luvakalise ukudana ngasemapoliseni ngokubonakala engalikhathalelanga eli tyala. Ngo-2023 ekuseni ngabo 6 kwangena i-call bathi kimi woza 3 umntana khulimele kufona bani kufona iphoyisa ngathi mina kulo ngicela nibize ambulance nokuthi nifonele mina lathi leli phoyisa ngesikhona ubize ambulance umntana wakho vele sekashonile. Lukholelwa ukuba amapolisa arhuqa iinyawo akukho nkqubela phambili kuphando yaye lufuna impendulo. Konke bebekufuna amaphoyisa ngalesikhathi lesebulawo sikwenzile thina. Nangabe bethi bafuna ama-DNA wakhona la ukuthi basalindile ukuthi babone i-DNA ukuthi legazi lelitholakale kuwheelbarrow nasejardini lalo muntu owenza icala liyamesha na liyabuyisa i-ID liyasiconfirmela lokho ukuthi liyamesha i-DNA yasho ukuthi vele yilo legazi leliyana. Usapho lufungelwa muncintupha ke ngelithi aluzukungenwa ngamanzi emadolweni koko luza kulwa de kube mdakisali. Iqela leBafana Bafana kulindeleke ukuba liqalise iphulo lalo leNdebe yeHlabathi kwisithuba nje esingaphantsi kwenyanga nalapho liza kudlala umdlalo walo wokuqala nabasindleki iMexico ngomhla we-11 kuJuni. Iqela likaHugo Bruce kulindeleke ukuba lidlale umdlalo omnye obuhlobo neNicaragua phambi kokuba lintingele kwindebe yehlabathi. What the coach is looking for is to give all the players a nice send-off, to give the public, to display the players all to the public. But the most important thing is for him to see the new players that he will be bringing into the team going to the World Cup. And I think with his plan is also around the injuries and the players that might not be available going into the World Cup, because he cannot just live with players that have never been in the team in the last camp or in the previous camps and then get to play Mexico the first game without having had a game for them. Enkosi kakhulu ke Qwathikazi noma Mzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa bukeli apha ekhaya. Ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu. Mna ke bethuna ngegama. Ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kokubanzi ke bethuna yenjenje iMozulu. Mbukele ekhaya masiphawuleni kaloku ke iziganeko zamvanje koMzantsi Afrika ngokuba zisiqwalasele kakhulu ke ingxelo yethu yemvula umoya nje phantsi yonke imeko pha kuMntla-Mpuma futhi uyabona nawo apha ekhaya banoko pha eFree State koMpumalanga naseLimpopo futhi kokubanzi KwaZulu-Natal. Yiloo meko imandundu yokusibeka kakhulu kwezulu phaya kwasekuseni futhi inkwanka kuyabanda pha kumantla futhi koPretoria naseMbombela nje phantsi yonke nemva kwemini yabo yangomso kokubanzi kwakhona bethini ekhayeni masijongeni kamaqondo wethu okutshisa phantsi naphezulu ke sithi sivule ngephondo lokuqala phondo elo kaloku liphaya eMpuma Koloni kwindawo ezininzi ke eziphakame kakhulu kwelaa phondo phaya koMthatha kuGompo futhi naphaya koMakhanda ibikiwe ingqele kakhulu ekuseni futhi nemvula zibekwe ngokuqatha amaqondo abanciphile kakhulu phaya ko-14 degrees kanti ke mbukeli wam ekhaya baphila ngolu hlobo kwalapho laphaya eFree State kwindawo ezininzi ke ezizinze embindini kwelaa phondo njengaphaya koVelcom ekuseni futhi Bloemfontein kuyabanda kakhulu amaqondo asephantsi ko-7 degrees ngexesha lasekuseni kanti ke benjenje futhi kwelaa phondo laphaya entshona koloni kwezo ndawo ke mbukeli wami ezipha kwimpuma futhi namantla kwelaa phondo phaya ko-Oudtshoorn kuseBeaufort West nakumazantsi futhi eGeorge kwasekuseni futhi kusebekele kakhulu phaya amaqondo asanciphile ko-15 degrees kanti ke benjenje futhi kwelaa phondo laphaya eNorthern Cape kuzo ndawo ke ezikumantla futhi ubuse-Uppington Alexandra Bay napha ko-Springbok futhi qaba
kwaqaba ngamafumpela ngenkwankca ekuseni ka-11 degrees kanti futhi benjenje ephondweni bukeli lase-northwest kuzo ndawo ezininzi ke zisencameni kwelaphondo phaya ko-Vryburg busemahikeng napha kwimpuma futhi eKlerksdorp kuyabanda ekuseni ngomso ngo-7 degrees kanti ke bukele futhi kusebenjenje kwelaphondo futhi lapha eGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu phake kwindawo ezininzi kundlunkulu phako Pretoria Bronkhorstspruit buse-Springs Alexandra Tembisa futhi napha ko-Carltonville kuyabanda ngomso amaqondo asephantsi kakhulu ngo-9 degrees kanti bukele futhi benjenje ephondweni likumantla apha eMzantsi Afrika phondo elo ke yiLimpopo pha kumazantsi futhi buseThabazimbi phalaburwa Polokwane futhi embindini kwelaphondo phaya kuyafefa ngomso xa bevuka ngomso yiloo nkwankca nomoya obhudla ngokuqatha kakhulu ngo-9 degrees kanti ke benjenje futhi ephondweni lasempumalanga kwindawo ezininzi ke kupha ko-Middleburg futhi nasembindini phaya eMalahleni futhi Emelo kubanda ngeyona ndlela bukele phaya amaqondo wabo aphantsi kakhulu phakho Emelo futhi nazo zonke zaziphaluka ngaye kaloku la 4 degrees vume ekhayeni ke ndiyivale ndiyisoke nami imozulu ke phalo lokugqibela eliphaya ke KwaZulu-Natal kwindawo ezininzi ke ezikumbindi phaya ko-Lady Smith futhi Richards Bay ngaselunqomeni phaya ungathi kubande ngomso ekuseni ngeshumi nje elikhatshwa sesithandathu mna ndikuthanda kangaka xajwele imyoli Kamnandi mawethu.